Un dato muy importante sobre la miel. Sabemos que la miel ayuda a aliviar la tos difícil de remitir en niños. Dándoles 1 o 2 cucharaditas en la noche van a sentir alivio. Pero ojo, está indicado en niños mayores de 12 meses. No hay que dar miel a niños menores de 12 meses. ¿Por qué? Porque en la miel se puede encontrar un tipo de bacteria llamada Clostridium que puede ocasionar una enfermedad denominada botulismo del lactante. Ya pasado el año de edad, sí hay como darles miel porque el aparato digestivo está más maduro y puede arrastrar las esporas de las bacterias del género Clostridium.